lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Belle et agréable journée tout le monde. Merci d'être à l'écoute de cette capsule qui nous parle bien sûr de l'amour excuseux. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec votre esprit. Prions Seigneur. Dans ta bonté infinie, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous venons devant toi, nous nous courbons devant toi et t'invitons de bien vouloir accepter le fruit de nos lèvres. Papa, accorde-nous, s'il te plaît, la grâce de pratiquer un amour qui excuse tout. Que cet amour soit non seulement pour les autres, mais aussi pour nous-mêmes, afin que nous puissions nous pardonner nos faiblesses et nos erreurs. Aide-nous à voir les autres avec compassion et à comprendre leur lutte. Que nos cœurs soient remplis de miséricorde et d'empathie, nous permettant de dépasser les jugements et les rancunes. Transforme, ô Dieu, nos esprits et nos âmes pour que nous soyons des instruments de paix et de réconciliation. Seigneur Dieu, que cette vertu d'amour qui excuse tout devienne notre chemin quotidien. Fortifie nos cœurs pour aimer sans condition et avec une foi inébranlable. Merci Seigneur Dieu, 3 fois saint et digne de louange et d'action de grâce. Merci bon Papa. Dans le nom de Jésus, je t'adresse cette prière. Amen. Les rayons de l'amour divin ont brillé sur ma route. Dès lors l'ennemi cherche en vain à mettre en moi le doute.
il est vaincu et se donne lui-même. Oui, ton amour, amour divin, mon sauveur s'est révélé. Il est pour moi ton racheté, ton amour divin. Qui dira de l'amour divin la grandeur insondable? Il est le baume souverain, le seul bienfait durable. Jésus, pour ce don précieux, que toujours je t'adore, que mes accents jusques aux cieux retentissent encore. Oui, ton amour divin, mon sauveur s'est révélé. Il est pour moi ton racheté, ton amour divin. L'assertion biblique l'amour excuse tout est souvent citée dans le contexte des relations humaines et de la compréhension mutuelle. Elle évoque l'idée que l'amour véritable a le pouvoir de transcender les erreurs, les défauts et les faiblesses des autres. Dans cette capsule, nous allons explorer les origines de cette affirmation, son interprétation dans le cadre biblique ainsi que ses implications pratiques dans la vie quotidienne. Origine de l'insertion. L'expression l'amour excuse tout trouve ses racines dans le Nouveau Testament, plus précisément dans la première épître de Paul aux Corinthiens chapitre 13 verset 7. Ce passage fait partie d'un discours plus large sur la nature de l'amour, souvent cité lors des mariages et d'autres occasions où l'on célèbre les relations interpersonnelles. Dans ce contexte, l'apôtre Paul décrit l'amour comme une force puissante qui supporte, croit, espère et endure tout. Les trois derniers termes, je reviendrai là-dessus plus tard dans d'autres capsules. Interprétation biblique. L'amour comme force rédemptrice. Dans la tradition chrétienne, l'amour est souvent perçu comme une force rédemptrice. Cela signifie que l'amour a le potentiel de guérir les blessures émotionnelles et spirituelles. En disant que l'amour excuse tout, on peut comprendre que l'amour véritable ne se limite pas à une acceptation passive des défauts, mais qu'il cherche activement à comprendre et à pardonner. Cela ne signifie pas que l'on doit tolérer des comportements nuisibles, mais plutôt que l'on doit s'efforcer de voir au-delà des erreurs et des imperfections. Le pardon est un élément central de l'amour dans le christianisme. Jésus lui-même a enseigné l'importance du pardon en exhortant ses disciples à pardonner non seulement une fois, mais jusqu'à 70 fois cette fois. Matthieu chapitre 18, verset 22. L'idée que l'amour excuse tout peut donc être interprétée comme un appel à pratiquer le pardon inconditionnel, à reconnaître que chacun de nous est faible, faillible, et que nous avons tous besoin de compassion. Amen.
orgueil, nos résistances. Viens relever nos suffisances et chasser notre arrogance. Pardon, Seigneur, pardon pour toutes nos pensées impures. Viens changer nos cœurs si durs, nos raisonnements obscurs. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous, par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Pardon, Seigneur, pardon pour tant de paroles mauvaises. Viens adoucir nos malheurs et que nos querelles s'arrêtent. Pardon, Seigneur, pardon de toujours garder rancune. Viens changer notre amertume, transformer notre attitude. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous, par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous, par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Application pratique. Dans nos relations personnelles, appliquer l'idée que l'amour excuse tout peut avoir des effets profondément positifs, bien-aimés de Dieu. Cela peut encourager une communication ouverte et honnête où les individus se sentent en sécurité pour partager leurs erreurs sans craindre le jugement de l'autre. Cela favorise également un environnement où le pardon est pratiqué, permettant aux relations de se renforcer malgré les conflits. Dans la communauté, à un niveau plus large, cette assertion peut également s'appliquer à la dynamique communautaire. Dans un monde souvent divisé par des différences culturelles, religieuses ou politiques, l'amour peut servir de pont. En choisissant d'excuser plutôt les erreurs des autres et de chercher à comprendre leur perspective, nous pouvons construire des communautés plus unies et inclusives. Limite de l'amour. Cependant, il est essentiel de reconnaître que l'idée que l'amour excuse tout
ne doit pas être utilisé pour justifier des abus ou des comportements destructeurs. L'amour ne doit pas être confondu avec la complaisance. Oh non, loin de là notre idée. Il est crucial de maintenir des limites saines et de reconnaître que certaines actions peuvent avoir des conséquences qui nécessitent des réponses appropriées. L'amour véritable, bien-aimé du Seigneur, implique également de prendre soin de soi et de protéger son bien-être. Amen. Accorde-moi encore ta confiance. Accorde-moi encore ton pardon. J'ai tant de choses à me faire pardonner. Jésus, accorde-moi encore ton amour. Pardonne-moi tous mes nombreux péchés. Libère-moi, je viens me confesser. C'est sur la croix que tu es mort pour moi. Jésus, accorde-moi encore ton amour. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant pour ce poème et cette musique, cette mélodie exécutée par cette femme, Anna Teko. Ma prière est de lui donner la force de pouvoir chanter ton beau nom aussi longtemps que tu veuilles qu'elle le fasse durant son passage ici-bas. Fais ça aussi pour chacun d'entre nous qui se donne pour tâche de chanter en ton honneur et à ta gloire. Merci, bon papa. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis,
L'assertion biblique l'amour excuse tout nous invite à réfléchir sur la nature de l'amour et son rôle dans nos vies. Elle nous rappelle que l'amour véritable est une force puissante qui peut transcender les erreurs et les imperfections humaines. En pratiquant le pardon et en cherchant à comprendre les autres, nous pouvons enrichir nos relations et construire des communautés plus solidaires. Toutefois, il est également important de reconnaître les limites de cette affirmation et de veiller à ce que l'amour soit toujours accompagné de respect et de responsabilité. En fin de compte, l'amour, dans sa forme la plus pure, est un choix conscient qui nous pousse à grandir et à évoluer ensemble. Voilà ce que j'avais pour vous dans cette capsule pour ce qui concerne l'amour excusé. Puisse l'Éternel, notre Dieu d'amour et de grâce, nous donner d'évoluer dans cet esprit d'amour qui excuse. Amen. Avec